Oke, kali ini biarpun kata aki-aki ge namanya buat kesenangan diri mah bagaimana be? Namanya kita lagi kumpul malam-malam begini nyari hiburan. Jadi bukan nyala kekerasan atau apa, ini hanyalah permainan supaya kita seru, biar pada gembira. Dan mudah-mudahan semuanya juga pada gembira niat ini. Oke. Sekarang kita punya permainan biar adil, kita gambreng. Permainan seperti apa nanti kita lakuin. Sekarang gambreng dulu. Siapa yang jaga? Hom pimpa alaihum gambreng. Apa ini? Oh, udah pakai. Iya, ntar lu tebak. Oke, siap. Siapa yang nepok lo? Jadi, pelan-pelan, Lil. Pokoknya nepok ah, mau kencang bagaimana helm ini. Ntar masing-masing gayanya. Kita ngitung ya. Kita Ya. ngitung ya yang gebuk ya. Oke. 1, 2, mulai. Kokoh kali mah ya. Salah. Dua. Jadi jangan lagi dong. Ya jangan. Harusnya kita gebuk tiga nih, kita gebuk semua kalau salah. Ayo. Jangan, ayo. Sekarang. 1, 2, mulai. Kayak Mang Emat ini. Salah, masih. Ada sana. Lagi. Ayo. 1, 2, mulai. Atau udah 3. Ya ini Mamang ini. Ini Mamang ini. Mamang ya. Mamang ya, Om Emat. Salah. Koko. Salah lagi. Masih belum ketebak. Nah, ini mah kebagian semua. Ayo. 1, 2, mulai. Mamang ini mah. Mamang ini. Salah. Lagi. Masih. Kita ini masalah tebak mulu. Potong mau siapa sekarang? Belum ketebak. Belum ketebak. Ayo, kira-kira. Boleh nengok. 2, gebuk. Bukan gua. Salah. Kali baru. Mamang lu baru gebuk. Salah lagi. Lanjut. Lanjut. 1, 2, gebuk. Udah. Ini tangannya mah di sini. Ya, gue ini mah. Balik lagi. Balik lagi. Masih salah. Masih salah. Masih salah. Awet. Kita pakai anu, Pak. Batin dong. Nah, 1, 2, mulai. Kokoh. Salah lagi. Kulir, kulir, kulir. Kulir, Pak. Masih salah. Masih salah. Masih salah. Lanjut. 1, 2, gebuk. Mau sama, mau. Sama, mau. Berapa hari mau ya? Udah ya. Lanjut. Ya jadi ketebak juga. Gua ketebak juga. Waduh, gua pakai kamera deh ya. 3, 2, gebuk. Nah, ini nih, gua kenalin ya nih. Gua kenalin. Kulit. Aduh, salah gua gini kan ya. Aduh. Ayo, 2, gebuk. Ini bantu sama. Abu. Bang Emat. Boleh. Masih salah juga gua. Dua kali gua nih. Dua, gebuk. Nah, Lu. Ini. Ini nih. Ini nih. Ini nih. Gimana? Gimana nih? Kulit ini mana? Aduh, masih salah lagi, Be. Aduh, masih salah lagi, Be, gua. Satu, dua, gebuk. Waduh. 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 Ini. Lagi main gebuk-gebukan. Koko nih, koko. Iya. Iya. Aki-aki. Aki-aki ingat. Satu, dua, gebuk. Oh. Waduh. Dulu. Dulu, ya nih. Langsung gue nih. Dulu. Boleh. Salah. Salah. Ya. Ya lah, mau ya. Dua kali. Sekali baru dia deh. Dulu. Satu, dua, gebuk. Ya. Ustaz, gue dua budak ya. Aduh. Ayo tebak, tebak, siapa? Kalau suaranya gue tahu nih, yakin gue nih. Siapa? Siapa? Kodok. Bang Emat. Salah. Lama dia nih. Lama. Lama dia nih. Satu, dua, gebuk. Wah. Ini mah udah lemot nih gue. Tinggal gue. Wah. Aduh. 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 Udah dah. Nih. Kodok. Kulil. Benar. Buset, ini mah. Sampai bak letok ya. Kalau pakai helm bojok lah gua. Oke, siap. Satu, dua, gebuk. Wah. Letok. Boleh lagi baik. Kodok. Allah ini mah. Ini mah gua. Oke, siap. Satu, dua, gebuk. Tadi gua mau ngepleng. Gua kan berdok gitu. Ayo tebak, tebak. Tebak dulu. Tadi gua mau ngepleng 5 kali. Udah ketebak-tebak. Kalau gua tebak mana? Ya, siapa? Tebak karena nih. Ya, ayo. Nih, kodok nih. Bang Emat. Yang benar. Iya benar. Lu bohong. Udah Aryan ini. Ya, siap. Satu, dua, gedik. Wah. Aduh, aduh. Kalau bojok. Apa? Mati. Mati dia. Kalau gua bojok, woy. Ayo tebak dulu. Tebak. Dulu, dulu. Tebak, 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 Tebak. tebak, Gerak, gerak, gerak. tebak, tebak. Ini kan pukulannya pukulan hijau ini. Hijau ini. Kulil. Kulil. Tebak sih. Tebak, tebak. Aduh. Fokus, fokus kok. Ayo, satu, Kalau ketebak. dua, gede. Wah. Mati, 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 lot, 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 lot. Nah, ini ketebak gua sekarang nih. Coba. Hijau nih. Kulil. Salah mulu sih gua. Ya elah Dim. Bonyok dah lu dah. Aduh, bergerak udah. Oke kok, siap. Siap. Satu, dua, gede. Halo. Ding dong, ding dong, ding dong. Aduh. Bonyok dah ini gua. Ini mah. Ini. Ini mah kodok pisan udah. Bener. 2 tahun ini 9 tahun gua. Ini 9 tahunan. Nganter nih. Tolong gua ini. Tuh. Tuh. Gebuk. Gebuk. Ayo, ayo, ayo lu. Apa lu? Kurang ajar. Enak lo. Usah cepat pung sama gua. Nih, calik nih. Salah. Bang Joy. Joy. Enggak ketebakan. Ya. Gampang lo. Oke, siap. Satu, dua, gede. Oh, aduh. Ngomongnya ini nggak nahan. Ayo lo, ayo lo. Ayo lo, ayo lo, bangun lo. Ayo lo. Bang Emas. Kodok, kodok, kodok. Oke, siap. Satu, dua, gede. Enak lo, gede lo. Ayo, balik mainan tuh. Enak lo, enak lo. Ayo, tebak. Nah. Aku udah nyobain. Bang Emat kali pengen nyobain. Iya. Dua kali aja. Cobain. Nyobain. Cobain. Nyobain pengen tahu nebak kuat orang. itu, baik. Tepung apa? Ketebak orang. Nih, kita sekali tebak nih. Iya coba. Oke, siap. Satu, dua, gede, yang kencang. Wow. Ayo tebak. Benar. Iya. Oke. Gua mengira gua kejar gua larinya ke bawah. Nah, pemenangnya deh, pemenangnya deh. Itu beda tuh. Oke, jangan lupa subscribe and like and comment-nya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Oh.